every day we tell each other that this day will be the last, and tomorrow we all can go home free, and all this will finally end. Palestine, tomorrow will be free. Palestine, tomorrow will be free. No mother, no father to wipe away my tears. That's why I will cry. I feel scared, but I won't show my fears. I keep my head high, deep in my heart. I'll never have any doubt that Palestine tomorrow will be free. Palestine, tomorrow will be free. I saw those rockets and bombs shining in the sky, like drops of rain in the sun's light, taking away everyone dear to my heart, destroying my dreams in a blink of an eye. What happened to our human rights? What happened to the sanctity of life and all those other lies? I know that I'm only a child, but is your conscience still alive? Oh, yeah. I will caress with my bare hands every precious grain of sand, every stone and every tree. 'Cause no matter what they do, they can never hurt you. 'Cause your soul will always be free. سؤالي للعالم، لكل إنسان في العالم، لكل إنسان بينعم بحريته، ليش إحنا بنتحاصر؟ يعني شو عملنا؟ شو ذنب شعب كامل يتحاصر داخل حدود ضيقة لأسباب هو مش عارفها؟ يعني متهيألي إحنا ما عملنا إشي لنتحاصر عليه أو ننحبس عليه. Palestine, tomorrow will be free. Palestine, tomorrow will be free. Palestine Past Present and Future ภาวิกฤตปาเลสไตน์อดีตปัจจุบันและอนาคตงานประชุมวิชาการระดับนานาชาติ22และ23พฤศจิกายน2561ณอาคารมหาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยกิจกรรมเด่นภายในงานการแสดงสุนทรพจน์การบรรยายและเสวนาวิชาการจากผู้ทรงคุณวุฒิทั้งในและต่างประเทศการแสดงนิทรรศการวิดิทัศน์ปาเลสไตน์โดยวิทยากรในประเทศวิทยากรต่างประเทศหนังสือของที่ระลึกมากมายงานประชุมวิชาการที่จะทำให้เราทบทวนและพัฒนาองค์ความรู้ในการเปลี่ยนแปลงของสถานการณ์โลกและเอเชียด้านปัญหาปาเลสไตน์ได้อย่างครอบคลุมทุกด้านและพบกับกิจกรรมอื่นๆมากมายจัดโดยศูนย์มุสลิมศึกษา
สถาบันเอเชียศึกษาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยร่วมกับสภาเครือข่ายช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมสำนักจุฬาราชมนตรีและเครือข่ายมหาวิทยาลัยEvery day we tell each other that this day will be the last, and tomorrow we
all can go home free, and all this will finally end. Palestine, tomorrow will be free. Palestine, tomorrow will be free. No mother, no father to wipe away my tears. That's why I will cry. I feel scared, but I won't show my fears. I keep my head high, deep in my heart. I'll never have any doubt that Palestine tomorrow will be free. Palestine, tomorrow will be free. I saw those rockets and bombs shining in the sky, like drops of rain in the sun's light, taking away everyone dear to my heart, destroying my dreams in a blink of an eye. What happened to our human rights? What happened to the sanctity of life and all those other lives? I know that I'm only a child, but is your conscience still alive? Oh, yeah. I will caress with my bare hands every precious grain of sand, every stone and every tree. 'Cause no matter what they do, they can never hurt you. 'Cause your soul will always be free. سؤالي للعالم، لكل إنسان في العالم، لكل إنسان بينعم بحريته، ليش إحنا بنتحاصر؟ يعني شو عملنا؟ شو ذنب شعب كامل يتحاصر داخل حدود ضيقة لأسباب هو مش عارفها؟ يعني متهيألي إحنا ما عملنا إشي نتحاصر عليه أو ننحبس عليه. Palestine, tomorrow will be free. Palestine, tomorrow will be free. Palestine Past Present and Future ภาวิกฤตปาเลสไตน์อดีตปัจจุบันและอนาคตงานประชุมวิชาการระดับนานาชาติ22 และ 23 พฤศจิกายน 2561 ณ อาคารมหาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย กิจกรรมเด่นภายในงาน การแสดงสุนทรพจน์ การบรรยายและเสวนาวิชาการจากผู้ทรงคุณวุฒิทั้งในและต่างประเทศ การแสดงนิทรรศการวิดิทัศน์ปาเลสไตน์โดยวิทยากรในประเทศ วิทยากรต่างประเทศ หนังสือของที่ระลึกมากมาย งานประชุมวิชาการที่จะทำให้เราทบทวนและพัฒนาองค์ความรู้ในการเปลี่ยนแปลงของสถานการณ์โลกและเอเชียด้านปัญหาปาเลสไตน์ได้อย่างครอบคลุมทุกด้านและพบกับกิจกรรมอื่นๆมากมายจัดโดยศูนย์มุสลิมศึกษาสถาบันเอเชียศึกษาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยร่วมกับสภาเครือข่ายช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมสำนักจุฬาราชมนตรีและเครือข่ายมหาวิทยาลัยสำหรับท่านที่ใช้โทรศัพท์เคลื่อนที่นะครับหรือโมบายมือถือเนี่ยขอให้ทำอย่างผมตอนนี้เลยนะครับเปิดเป็นระบบสั่นนะครับเปิดเป็นระบบสั่นหรือเงียบไปเลยนะครับจะได้ไม่กระทบ
นะครับสมาธิของผู้ที่จะมาทำการปาฐกถาพิเศษคือท่านดาโตสรีอันวาอิบราฮิมประธานพรรคความยุติธรรมเพื่อประชาชนสหพันธรัฐมาเลเซียตอนนี้ท่านเดินทางมาถึงแล้วนะครับอยู่ในห้องรับรองอีกไม่น่าเกิน3หรือ5นาทีนี้นะครับท่านจะเข้าสู่ห้องประชุมนี้ก็ในช่วงที่ท่านเดินเราซักซ้อมกันหน่อยไหมคุณมารุตนะครับในช่วงที่ท่านเดินเข้ามานะครับท่านจะเดินเข้ามาทางนี้ท่านจุฬาจะมาทางนี้จะมาทางนี้นะครับทั้งหมดจากนี้ขอความกรุณาทุกท่านถ้าไม่ลำบากนะครับลุกขึ้นยืนเพื่อให้เกียรตินะครับขอความกรุณาครับทุกท่านลุกขึ้นยืนเพื่อให้เกียรติกับท่านด้วยครับจะมีการให้สัญญาณไหมหรือว่าเดี๋ยวเราจะมองไปที่ประตูนี้นะคุณบุญซิดเฝ้าประตูอยู่ไม่ให้ใครเข้าใครออกแล้วนะครับลุกขึ้นยืนนะครับเพื่อให้เกียรติ Okay, when our keynote speaker Dato' Sri Anwar Ibrahim, when he arrives in this room, he will come through this door at the front, and we will signal you. We will invite you all of you to please stand up to give him some respect. Not now, but in the next few minutes. So I think the room is about to be full, and when the room is full, we will unfortunately have to close the door, and none of us will be allowed in or out during the course of this session. ครับอีกไม่กี่อึดใจนะครับบรรยากาศทั้งหมดนี้ก็จะเริ่มต้นขึ้นซึ่งผมเรียนตรงๆนะครับว่านับเป็นปรากฏการณ์ที่ดีนะครับที่ผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งในประเทศไทยและในสหพันธรัฐมาเลเซียก็ให้เกียรติกับการจัดประชุมสัมมนาฝ่าวิกฤตปาเลสไตน์อดีตปัจจุบันและอนาคตเป็นอย่างสูงนะครับครั้งนี้เป็นการร่วมมือของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยโดยศูนย์มุสลิมศึกษาสถาบันเอเชียศึกษาและสภาเครือข่ายช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมสำนักจุฬาราชมนตรีและนอกจากนั้นยังมีองค์กรร่วมนะครับในการร่วมมือในการจัดครั้งนี้ด้วยครับ All of us who are here today, as well as yesterday, you are witnesses of probably the historic event that is taking place in Thailand for the first time, the International Conference on Palestine. And I think indeed we have learned a lot about the past, the present, and more importantly, the future of where it's going to lead to for Palestine. And I think that we are all together witnessing a very important time in history of not only Thailand but also the world. And I think it will set some things good rolling in the favor of the Palestine people. ท่านใกล้ที่จะถึงห้องประชุมนี้แล้วครับพร้อมด้วยท่านจุฬาราชมนตรีแป๊บเดียวอัตโนมัติเดี๋ยวให้คุณลุกยืนอัตโนมัติแป๊บเดียวยังไม่ถึงครับในช่วงนี้ขอเชิญทุกท่านลุกขึ้นยืนครับปรบมือเป็นเกียรติท่านดาโตสรีอันวาอิบราฮิมประธานพรรคความยุติธรรมเพื่อประชาชนสหพันธรัฐมาเลเซียครับเดี๋ยวจะเริ่มต้นใหม่นะสลามเชิญทุกท่านนั่งได้เลยครับขอบพระคุณครับขอต้อนรับพระท่านจุฬาราชมนตรีครับท่านอาจารย์อาซิดพิทักษ์คุมพลครับขอเสียงปรบมือเป็นเกียรติแด่ท่านด้วยครับ Please join us in welcoming the Sheikh of Islam of Thailand, Mr. Aziz Pitakumpon. Bismillahirrahmanirrahim. อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ขอความสันติความจำเริญและความโปรดปรานจากเอกอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระผู้เป็นเจ้าจงประสบแต่พระท่านจุฬาราชมนตรีท่านดาโตสรีอันวาอิบราฮิมนะครับจากสหพันธรัฐมาเลเซียและรวมถึงบรรดาท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านนะครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การปาฐกถาพิเศษในช่วงของบ่ายวันนี้ในหัวข้อประชาธิปไตยและสิทธิมนุษยชนในอาเซียนและโลกมุสลิมโดยท่านดาโตะ สุริอันวา อิบรอฮีมครับ Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome to the last and special session of the International Seminar on Palestine, Past, Present, and Future, on the topic of democracy and human rights in ASEAN and Muslim world. We have just welcomed the arrival of the Sheikhul Islam of Thailand and our keynote speaker today, Dato' Sri Anwar Ibrahim, and a panel of special guests of honors. ในโอกาสนี้ครับขอเรียนเชิญท่านดาโตะ สุริอันวา อิบรอฮีมประธานพรรคความยุติธรรมเพื่อประชาชนสหพันธรัฐมาเลเซียขึ้นสู่เวทีครับเพื่อกรุณาปาฐกถาพิเศษในหัวข้อประชาธิปไตยและสิทธิมนุษยชนในอาเซียนและโลกมุสลิมขอเรียนเชิญท่านครับขอเสียงปรบมือเป็นเกียรติท่านครับ May I please invite Dato' Sri Anwar Ibrahim, former Deputy Prime Minister of Malaysia, President of the People's Justice Malaysia Party Malaysia, on stage. And this session will be moderated by Dr. Natha Kamalwatin and Dr. Sarabut Ari. Okay. Sorry. Oh, sorry. Please, Dato' Sri Anwar, please. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. And a very good evening, Excellencies, ladies and gentlemen, respected Sheikhul Islam, the Institute of Asian Studies, Chulalongkorn University, which I had great admiration for the outstanding scholarship, and I have benefited immensely at a personal level from some of your scholars in the past in my interaction with both the political, educational and social development of Thailand. I'm sure many of you have heard the expressions, sentiments expressed by many of your speakers, including Anwar Taher, a very prominent political leader who has been consistently speaking up on behalf of the Palestinian cause. Let me begin by just expressing my deep appreciation to the university and the institute and the various organizations, Muslim organizations that has taken this initiative. For me, I've been a great admirer and have had followed Thai politics for a long time. I think it's a very important development that the country is maturing, showing more confidence, more inclusiveness to allow the expressions and aspirations of the communities, and this semblance of tolerance, understanding, which in Islam we term as lita'arafu, to know, respect and appreciate the differences with a Quranic injunction. There is a difference between just tolerating, because without understanding there's no appreciation. And therefore I consider this an important conference, not only for the Muslim community of Thailand, which forms a substantial minority, but to show that you can articulate your views freely in a democratic environment, that the expression must be done peacefully, that we do encourage reasoned discourse, an engagement based on reason and facts and respect. And this would allow and create an atmosphere of understanding that is so much required in our countries, in Thailand too, in dealing with problems, including the problems in the south. Because the Palestinian cause is something which is really passionate, not only in the Muslim countries, but also those craving for justice.
one of the most outstanding scholars who brilliantly articulate this vision for Palestine is a Christian Arab, Edward Said. I consider him one of the great public intellectuals. For some of the scholars should be familiar with one of his outstanding writings in his Wraith Lectures on the role of the intellectual, how intellectuals have failed in their mission because they seem to be compliant to the injustices, muted in expressing what is right and just. And I consider the Wraith Lecture by Edward Said one of the most compelling case in defense of scholarship that is true, in defense of truth and justice. And incidentally, we in Malaysia, and some of you are quite familiar because Tun Mahathir, our Prime Minister, was just here last month, expressed these sentiments about the failure of governance due to endemic corruption and oppression, denial of basic rights of their people. But the problem does not lie only in political leadership, which I will relate to soon on the issue of Palestine. It's not only political leadership, but the failure of intellectuals. How come you allow a country to be squandered by a few, and the public intellectuals, the intellectuals were completely silent and muted? They know the facts. It is impossible not to understand the gravity of the problem, the billions squandered. But the entire system tends to fall. W.B. Yeats, the great Irish poet, talks about things fall apart, the center cannot hold. The judiciary fell. The media became complicit to the crime. The public servants, Anti-Corruption Commission, all became, incidentally, the instruments of those in power. And worse, inexcusable is the role of intellectuals, the elites in society that refuse to state their cause and their position. Some were just neutral, but some were just more that become complicit to the crime against humanity, the country and humanity. So it is those not lamenting the ills of the past, but more compelling, as I suggested, is to ensure that this does not recur. So when you talk about democracy or human rights, you are talking about humanity. How can you talk about democracy if it becomes a tool of a few billionaires who owns half the wealth of this country, dictate the terms for the society? Democracy essentially means articulating a vision on behalf of the majority of their people. It must stem from conscience. In Islam, we talk about karamah insaniyah, the strong sense of compassion and love for humanity, that it is not policies, economic or political or industrial, is not to dehumanize man,
because we are created by Allah subhanahu wa ta'ala, by God, to elevate humanity. وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَمَ. That God has enhanced the position of the children of Adam. I mentioned the word humanity because it transcends race, countries, and religion. So let's come back to the issue of Palestine. I referred to Edward Said, and I think this is central to my understanding of the issue of Palestine. Of course, the Muslim masses sometimes talk because this is Islam versus the Jews, or this. They articulate in simplistic terms. But to understand the issue of Palestine, as Edward Said, the Christian Arab who brilliantly espoused justice, is the issue of dispossession. We are talking about politics of dispossession. That my land was taken, my home was destroyed, my children has no access to education, and I don't have a place to stay in my own country. This is what we talk about the issue of Palestine. Is issue of dispossession. You are dispossessed from what you have. How is it in this world? You talk about democracy, humanity, freedom, and yet you cannot understand the basic tenet, what a human being deserves. Be a Muslim or a Christian or a Buddhist or a Sikh or a Hindu, it does not matter. A human being must be respected and his right must be defended. Here, in the issue of Palestine, one of the worst tragedies you have seen, not in terms of numbers, because Palestinians do not have that hundreds of millions of people, do not comprise millions of people, but you are talking about dispossession. From time to time, you have turbulence. You have Yemen distracting the focus. Before that, Syria. Before that, Iraq. And before that, Afghanistan. People take in phases. The worst tragedies are in Muslim countries. That's why when they ask me about Muslim society, I say first, let me and my friends put our house in order. I want Malaysia to evolve as a vibrant, democratic, progressive country where Muslims, Christians, Buddhists and Hindus live as one big Malaysian family. And let us then prove that we can manage our country, ridding the country from corruption and injustice against Muslims or against Christians or Hindus or Buddhists. That is our dream for the country. Now, because there's a deficit of democracy, there's a deficit even of justice. I'm a great admirer of the American leaders. I'm not talking about Trump. I'm talking about their history. When you talk about Thomas Jefferson, Jeffersonian ideals, you talk about Roosevelt and the war on poverty, you talk about Abraham Lincoln and freeing of the slaves, they are great testimony to what justice and freedom entails. So we learn and emulate a great deal for the experience. Of course, we also learn from our friends, the sayings, be it Ayutthaya, entire history,
or the Indonesian founding fathers, or Jose Rizal, whom I have considered in my racial renaissance as the precursor of racial renaissance, because Rizal said this: humanity will not be redeemed while reason is not free. If you're not free to articulate what is humanity, you're not free to express your views, there's no humanity. While faith would want to impose itself against facts, mind you, this is 1930s or earlier, I'm not particularly sure, I'm not. The Institute of Asian Studies should be more familiar with these years. I'm rotten about years. But certainly it is a great battle. It is the last century, yeah, against the Spanish colonial power, where the Spanish colonial power used priesthood, religious leaders, to exploit on behalf of the colonial powers. So Rizal then came up with a very strong argument against that form of faith. While faith would want to impose itself against facts. And we have that problem too in many countries. I've read accounts of the excesses of Buddhist priests, the Christian clerics, some Muslim scholars, perpetrators who perpetrate in the name of Islam and promote violence and intolerance. You have that. But Rizal foresaw that. While faith would want to impose itself against facts, while whims are laws, laws are crafted by those in power to defend themselves. Laws not to dispense justice, but to rid justice to defend the man or the clique in power. And Rizal continue, while there are nations that subjugate the others. He was talking about colonialism, the battle against the Spanish. But this continue. After independence, we have hegemony of the imperialist powers. What went wrong with the state of Palestine, the problem of Palestine, is because of the complicity of the superpowers. Do they care about peace or justice? Of course they care about oil. But they don't. So you have decade after decade of resentment and frustration and intimidation and harassment and land being taken. In 1948, we talked about politics of dispossession. In 2018, the land that was left, either West Bank or Gaza, continued to be raped. And the world seemed muted and unable to do anything. And all these leaders talk about freedom and justice. So there's a growing disillusionment about politics and political leaders. And worse, as you see, what happened under the administration of Donald Trump, when he unilaterally decided to place Beit al-Maqdis, which Muslims, Christians and Jews consider as holy city, to be the capital of Israel, the colonial imperialist power in the region. No regard for the plight of those being oppressed, no regard for justice
and humanity. So Excellencies, ladies and gentlemen, Palestine happens to be a very depressing subject. So forgive me by not having to state a more promising or relaxed discourse, because certainly it's depressing. What are we talking about? We're not talking about a piece of land. We're not talking about history. We're not talking about political machinations of leaders. We are talking about lives and future of our brothers and sisters humiliated year after year and decade after decade. And with no immediate hope and end in sight. We can go on. I'm sure many of our brothers, sisters who had the occasion to speak before me can say, you know, I represent a view that's generally disgust violence in any form. I grew up in a society that strongly believed in peace, respect, and I understand personally what physical abuse when I was assaulted to near death myself. But you have to understand the antecedents of history and the struggle and the tragedy of a country and society before you specifically refer to any issue of or incidents of violence taking place. You go and destroy village after village and kill their parents, and it's one reaction. You highlight in the entire international media that there was violence by the Palestinian. There's outright robbery in sunlight, rape of land possession in broad sunlight, and you are silent. You only talk about the atrocity and crime committed by those who had to defend themselves. Okay, we understand the issue. What do we do? My view, as Tun Mahathir had articulated, put our house in order first. Yes. But at the same time, whatever little we can help, we do. Because Palestine is an area in the Middle East which have little regard for human rights and appreciate the principle of justice. It's a tragedy. I'm not talking about Israel. I'm talking about Muslim countries. The deficit, democratic deficit is one. Rule of law. You should look at Egypt. They can sentence 1,000 people to death in a matter of days or hours. What the heck are you talking about in its modern society? The most barbaric system, tolerated, sometimes condoned by even the more progressive countries in the West. Now, what do you expect? You think Egypt can stand up and say, look, we defend the right of the Palestinians. You can't even defend the rights of your own people. But this is again a tragedy. You know, I know I'm able to say this a bit more because I don't have any position in government. That is why people say, Anwar, when are you going to be the Prime Minister? I say, no, I'm happy for now, can say whatever I like.
at least freer than many others. Because, as you know, the office would require certain procedures and protocol. The ambassador is getting nervous when I continue. But I think what has to be said, granted I have the freedom to say it, but I certainly wish you well and pray to Allah subhanahu wa ta'ala, may we be blessed and may our prayers be answered. But on a note, a separate note vis-a-vis the Chulalongkorn University in particular and the Thai government, I would certainly express my appreciation that at least this is a forum articulating a position that is so dear and passionate to the Muslim hearts. But it's not a Muslim problem. It's a problem of justice. And for Chulalongkorn University to give its support and collaboration, and the Thai government authorities to allow this, I think it is commendable. In a predominantly Buddhist country, allowing this issue to be articulated and understood. And I know many intellectuals in this university, Thammasat and other universities that I've met who are equally passionate about justice, because again, justice transcends national boundaries, religious or racial. That is why we take a strong position even against the atrocities in Myanmar, because very close to our borders and affecting our societies. Huge numbers into Thailand, huge numbers into Malaysia, the Rohingyas. And again, our societies are a bit muted. We used to be a great supporters of Aung San Suu Kyi. We used to be. And yes, and I'm a Muslim. And I know she is a Buddhist. But we were strong. Me, Aziza, and many of us in Malaysia, Muslim organization. It's not because she is Buddhist or a Muslim, but it's a matter of justice. No one should be treated the manner she was treated. But unfortunately, as the events turn out, there's complete silence from a person who has been oppressed for decades to the issues affecting a minority, being, again, their land, property, lives, and we have 1 million or more outside Myanmar, majority in Bangladesh, a relatively poor country, having to shoulder this burden. And it's time for countries in ASEAN, Thailand, Malaysia, Indonesia, and the rest, to speak up and be counted and not continue to be muted. What is constructive engagement, as they claim, when the atrocities continue? I'm not suggesting we send the Thai army, the Malaysian army. It's not feasible. But I'm talking about taking a strong position and be counted. You cannot be silent when you have clear atrocities in your midst. In the same manner, in the same regard to the issue of Palestine, we must be more vocal and effective in taking a firm, resolute position in defense of their rights, in defense of justice. Because Palestinians, vast majority are Muslims, but a large number of Christian minority. And they continue to face the same discrimination and atrocity
somewhat similar to apartheid, in some ways worse than apartheid. So let us then hope that we continue to keep the issue alive, because there's always a problem, because there's just too many problems in the world. Ban Ki-moon once said that the turbulence, political turbulence, ecological impact, and issue of migration is so huge and so spontaneous that he talks about spontaneity in these post-normal times. It's not normal anymore. America's bastion of freedom and justice is no longer a bastion for justice. It is a bastion for free trade. It is now a bastion for protectionism. China used to be a great communist state, a bastion for protectionism. Now China is promoting free trade. These are post-normal times. And a friend of mine, a great political scientist in UK, said, it is as post-normal when Anwar and Mahathir work together. But it's, as I say, it's for the good of the country. Now let me again thank the university, Sheikhul Islam, and all of you for giving all your support to this great endeavor. But more so, don't ever leave the subject of Palestine as a core case in all our effort to secure justice for the people of Palestine. Thank you. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ในนามของคณะกรรมการจัดการสัมมนานะครับ Please remain on stage. ฝ่าวิกฤตปาเลสไตน์อดีตปัจจุบันและอนาคตและขอขอบคุณท่านดาโตสุริยะ อิบราฮิมประธานพรรคความยุติธรรมเพื่อประชาชนมาเลเซียและโอกาสเดียวกันนี้ครับขอเรียนเชิญท่านรองอธิการบดีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยขึ้นสู่เวทีครับท่านศาสตราจารย์ดร.พิรงค์รองรามาสูตรนะครับได้กรุณามอบของที่ระลึกให้กับท่านอันวา อิบราฮิมครับ Thank you very much, Dato Sri Anwar Ibrahim, for your wonderful speech. And now I would like to invite on stage Professor Dr. Pirong Ramasud, Vice President of Chulalongkorn University, to present a token of appreciation on behalf of the Thai people and the Thai community. Thank you so much. ยังมีภาพด้านหลังอีกครับท่าน Another one. Huh? ใครใส่ Can Dato Sri Anwar, Dato Sri Anwar, can we put on the Palestinian scarf on you? Okay. มาชาอัลลอฮ์ Inshallah. ถือว่าเป็นภาพประวัติศาสตร์ครับในการจัดการอภิปรายฝ่าวิกฤตปาเลสไตน์อดีตปัจจุบันและอนาคตนะครับที่ท่านได้ให้เกียรติมาแล้วโอกาสนี้ครับขอเรียนเชิญท่านรองอธิการบดีครับท่านพิรงค์รองครับได้กรุณามอบนะครับเดี๋ยวท่านอันวานั่งก่อนนะครับครับขอเชิญท่านศาสตราจารย์ดร.พิรงค์รองรามาสูตรรองอธิการบดีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับได้กรุณามอบของที่ระลึกให้กับท่านจุฬาราชมนตรีครับนะครับเชิญทีมงานช่วยขยับโต๊ะนิดนึงนะครับครับเชิญครับเขียนสักที
Could you please sit down first? ครับขอเรียนเชิญพระท่านจุฬาราชมนตรีครับด้านหน้าตัวนี้ครับเพื่อรับของที่ระลึกจากท่านรองอธิการบดีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ Could you we have some, that does the answer โอเคครับได้ไหมโอเคอย่างเงี้ยโอเคเขียนหน่อยจะได้เห็นภาพครับท่านรองอธิการบดีครับ I would like to invite Professor Dr. พิรงรอง ช่วงนี้มอบของที่ระลึก to present a token of appreciation to the Sheikhul Islam of Thailand, His Excellency Azid Pitakumpon, and take a photo together. กับของที่ระลึกนะครับที่จะมอบให้กับท่านจุฬาราชมนตรีขอเรียนเชิญเจ้าหน้าที่เลยครับ ทุกท่านเชิญนั่งก่อนนะครับทุกท่านเชิญนั่งอยู่กับที่ก่อนนะ Ladies and gentlemen, please remain seated on your seat first. We still have some more on our program, and we also have the closing remarks coming up. ครับขอบคุณครับท่านศาสตราจารย์ดร.พิรงรองรามสูตรครับรองอธิการบดีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยที่ได้กรุณามอบของที่ระลึกนะครับให้กับท่านจุฬาราชมนตรีและในช่วงท้ายท่านยังมีภารกิจนะครับท่านจุฬาจะขึ้นปิดงานสัมมนาครับและในช่วงนี้ขอเรียนเชิญครับท่านดร.วิสุทธิ์บิลลาเต้ประธานสภาเครือข่ายช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมสำนักจุฬาราชมนตรีนะครับในฐานะที่เป็นหน่วยงานหลักอีกหน่วยงานหนึ่งในการที่จัดการสัมมนาวิชาการนานาชาติในครั้งนี้ขอเรียนเชิญท่านขึ้นสู่เวทีครับ Next, I would like to invite Dr. Visud Billate, the President of the Council for Humanitarian Networking of the Sheikhul Islam of Thailand, on stage to deliver the seminar conclusion remarks. Please join me in giving him a big round of applause. ครับขอเสียงปรบมือเป็นเกียรติแด่ท่านดร.วิสุทธิ์บิลลาเต้ด้วยครับขอบพระคุณครับผมก็ไม่เข้าใจช่างเถอะดูไหมครับ والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد Sheikhul Islam of Thailand, distinguished guests, ladies and gentlemen, Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. May I deliver to all of you the Bangkok Declaration. We, participants in the international seminar on Palestine, past, present, and future, on the 22nd and 23rd November 2018 at Chulalongkorn University, Bangkok, Thailand, organized by the Council for Humanitarian Networking of the Sheikhul Islam of Thailand, Institute of Asian Studies, Chulalongkorn University, and the Office of Sheikhul Islam Thailand, declare our concern and commitment to preamble. First, reaffirming the struggle for the justice and liberation of Palestine and Al-Aqsa as a duty for all people around the world, which must be given the utmost attention. To remind and keep reminding the world of the historical injustices
suffered by the Palestinians is a paramount if the Palestinian struggle is to be sustained. Second, reminding the world of the atrocities inflicted on the Palestinians since the Nakba of 1948, involving illegal settlement, forced eviction, terrorizing the Palestinian people, humiliation, denial of basic human rights, violation of international laws, illegal detentions, detention of minors, ill treatments, genocide, extrajudicial killings. Third, being fully aware of the more than 11 years of blockade on Gaza by Israel, which must be addressed by putting pressure on all international agencies to act on Israel and Egypt to end the siege immediately. We reiterate our full support to the efforts launched by the international coalition to break the siege on Gaza and to normalize the livelihood of the people of Gaza for their right to justice, peace, and freedom. Fourth, paying serious attention to the inhumane predicament of the almost 6,000 Palestinian prisoners incarcerated in the Israel prisons, including the imprisonment of minors and those in long detention without trial for resisting the Israeli occupation. Fifth, being aware of the role of the Western powers, especially the U.S., who are working shoulder to shoulder with Israel as a key factor which has given the Israelis an unrestricted license to raid, occupy, destroy, evict, torture, kill, and arrest Palestinians. Six, realizing that the deal of the century, Safqatul Qarn, pronounced by the U.S. President Donald Trump, is an attempt to dismantle Middle East unity and crush Palestinian resistance. We declare our intention to, first, reiterate our condemnation and rejection of the U.S. announcement on the recognition of the Jerusalem as the capital of Israel. We also reaffirm that countries considering to move their embassies to Jerusalem should not do so, lest they face a backlash from the international community. Second, call on all world leaders to stop being tools of the Western powers and refocus their resources on the need for building unity and peace to address the challenges faced by the international community. Third, urge that diplomatic relations between the GCC states must be resumed and all efforts to strengthen the unity of Muslim countries must be the top priority in order to achieve the liberation of Masjid al-Aqsa and Palestine. Fourth, condemn the complicity of the U.S. in the destruction and blockade of Gaza by the Israeli occupation forces, and their endorsement of the siege and continued supply of arms to be tested on the people of Palestine in Gaza. Fifth, call for all organizations working for the Palestinian cause and all justice and freedom activists to support the BDS movement and help break the blockade of Gaza. Sixth, demand that the UN enforce its ruling on Israel as an apartheid state through the resolution passed in the UNGA
and UNSC, and all the other UN agencies. All countries must reduce their ties with Israel to put pressure on the Israeli regime. The ESQA report highlighting Israel as an apartheid state must be promoted as an important document for action against Israel. 7. Call on all Muslim scholars, Islamic movement activists, and human rights groups to work in unison in defense of Al-Aqsa al-Sharif and to free Palestine by mobilizing every available resource, expertise, intellectual capacity, funding, media exposure, networking, publication, and etc. Muslim scholars are urged to work persistently on Ummah unity and work with Human Rights Coalition to present a more human narrative of the Palestinian cause. 8. Call on ASEAN to play a more effective role for the Palestinian cause. ASEAN as a coalition should initiate government to government, people to people, and people to government efforts in promoting justice and freedom for Palestine. We declare ourselves committed to executing a plan of action at the regional level through a working group called the ASEAN Coalition for Palestine, ACP, with the main objectives of organizing education, campaign, and advocacy initiative for the Palestinian cause. ท่านพี่น้องที่เคารพครับในบทสรุปของงานสัมมนาเรื่องปาเลสไตน์วันนี้ขออัญเชิญองค์การจากพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานในซูเราะห์อัลอัมบิยาองค์การที่105ซึ่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงตรัสว่าวะละกัดกะตับนาฟิซซะบูรมินบะอดิซซิกรอันนัลอัรฎะยะริซุฮาอิบาดิยัสศอลิฮูนเราได้ลิขิตเอาไว้แล้วในคัมภีร์ซะบูรว่าแผ่นดินนั้นเราจะให้บ่าวของเราที่เป็นบ่าวที่ดีเป็นบ่าวที่ศอเลห์เป็นผู้ครอบครองแม้จะมีนักอธิบายจำนวนมากชี้ว่าแผ่นดินนี้หมายถึงแผ่นดินในสวรรค์แต่ก็มีนักอธิบายพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานหลายท่านเช่นกันที่ชี้ว่าแผ่นดินนี้ก็คือแผ่นดินที่อยู่บนโลกและหลายท่านก็ชี้ว่าหมายถึงแผ่นดินปาเลสไตน์ดังนั้นเราไม่มีวันที่จะท้อแท้และสิ้นหวังในการที่จะเห็นว่าวันหนึ่งแผ่นดินอันงดงามและศักดิ์สิทธิ์ที่ชื่อว่าแผ่นดินปาเลสไตน์นั้นจะต้องอยู่ในมือของบ่าวแห่งอัลลอฮ์ผู้เป็นบ่าวที่ศอเลห์วันนี้เราเพียงแต่ทำตัวของเราให้เป็นบ่าวที่ศอเลห์ของอัลลอฮ์และวันหนึ่งเราก็จะเห็นว่าแผ่นดินนี้ได้กลับมาสู่บ่าวของพระองค์ดังเดิมอินชาอัลลอฮุตะอาลาวะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์อัสสลามุอะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์เจ้าพิเกตครับนั่นก็คือท่านดร.วิสุทธิ์บิลลาเตะประธานสภาเครือข่ายช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมสำนักจุฬาราชมนตรีได้กรุณากล่าวสรุปถึงการจัดการสัมมนานานาชาติฝ่าวิกฤตปาเลสไตน์อดีตปัจจุบันและอนาคตครับThank you very much, Dr. Wisud Billate, the President of the Council of Humanitarian Networking of the Sheikhul Islam of Thailand, for your seminar conclusion remarks. ครับและนี่เป็นภารกิจสุดท้ายที่เราคงต้องอยู่ร่วมกันแหละครับเพราะว่าเป็นพิธีปิดการสัมมนาฝ่าวิกฤตปาเลสไตน์อดีตปัจจุบันและอนาคตอย่างเป็นทางการในช่วงนี้นะครับต้องขอบพระคุณและขอเรียนเชิญพระท่านจุฬาราชมนตรีท่านอาจารย์อาซิซพิทักษ์กุมพลกรุณาขึ้นสู่เวทีนะครับเพื่อได้กรุณากล่าวปิดการสัมมนาในครั้งนี้ครับ Ladies and gentlemen, we are in the very last stage of the two-day international seminar on Palestine, past, present, and future. And this is the moment for the closing of the seminar by His Excellency
Aziz Pitakumpon, the Sheikhul Islam of Thailand. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านดาโตซีอันวาอิบราฮิมจากมาเลเซียคณะผู้บริหารจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยประธานสภาเครือข่ายช่วยเหลือมนุษยธรรมด้านมนุษยธรรมสำนักนายกรัฐมนตรีคณะกรรมการจัดงานท่านผู้มีเกียรติทุกท่านผมรู้สึกยินดีอย่างยิ่งที่ได้รับเกียรติมากล่าวปิดงานปราบวิกฤตปาเลสไตน์อดีตปัจจุบันและอนาคตในวันนี้ตลอด2 วันที่ผ่านมาของการจัดงานครั้งนี้จากนั้นครั้งประวัติศาสตร์นี้ข้าพเจ้าคิดว่าผู้เข้าร่วมรายการทุกท่านตลอดจนผู้ชมรายการทางสื่อต่างๆจะได้ข้อมูลเกี่ยวกับปาเลสไตน์ที่เป็นประโยชน์อย่างยิ่งและข้อมูลเหล่านั้นจะช่วยสร้างทัศนคติและมุมมองที่ดีต่อกรณีปาเลสไตน์มากขึ้นด้วยข้าพเจ้าเป็นว่าทัศนคติและมุมมองที่ถูกต้องเป็นจริงจะช่วยเป็นส่วนสำคัญมากในการมองการประดุงไว้ซึ่งความยุติธรรมวันนี้ต้องยอมรับว่าพี่น้องในปาเลสไตน์เป็นชนชาติที่ถูกกระทำในความอายุติธรรมอย่างยาวนานหลายครั้งผู้กระทำหลายครั้งผู้กระทำผู้ถูกกระทำถูกเรียกว่าเป็นผู้กระทำต้องแล้วหลายครั้งผู้ถูกกระทำก็ย่อมมีกลับถูกเรียกว่าผู้ก่อการร้ายให้จากพี่น้องมุสลิมด้วยกันก็ตามการปล่อยให้มนุษยชาติที่ถูกข่มเหงรังแกโดยไม่มีการหยิบยื่นความเป็นธรรมะในความเป็นจริงไม่ใช่แค่เพียงนานาชาติ
ไม่ใช่แต่เพียงชนชาติประเทศไทยเท่านั้นที่ถูกกระทำแต่ข้าพเจ้าเห็นว่าความมาทำดังกล่าวกระทำต่ออนุชนต้องมวลด้วยเขาจะหวังเป็นอย่างยิ่งว่าข้อมูลและเรื่องราวที่ได้นำเสนอในการสัมมนาครั้งนี้ทั้ง2 วันที่ผ่านมาจะช่วยผู้ร่วมรายการและผู้ชมรายการทางสื่อต่างๆมีความเข้าใจในปัญหาปาเลสไตน์มากขึ้นช่วยลดอคติต่อปัญหาปาเลสไตน์ให้มีทัศนคติที่ดีนะมุมมองที่ดีต่อกรณีปาเลสไตน์มากขึ้นพร้อมถึงเป็นจะเป็นผู้ส่งเสริมการทำไว้ซึ่งความยุติธรรมทั้งนี้ไม่ใช่เพื่อชาวปาเลสไตน์ที่ถูกข่มเหงให้กลับมามีชีวิตปกติสุขอีกครั้งตอนนั้นแต่เพื่อทำไว้ซึ่งความยุติธรรมแก่มนุษยชาติทั้งหมดทั้งมวลด้วยโอกาสนี้ก็จะขอบคุณดาโตสริอันวาอิบราฮิมที่ให้เกียรติมาร่วมงานในครั้งนี้และขอบคุณจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยสถาบันเอเชียศึกษาสภาเครือข่ายช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมคณะกรรมการจัดงานและผู้มีส่วนร่วมผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่านที่ร่วมกันจัดงานในครั้งนี้ให้บรรลุตามวัตถุประสงค์ทุกประการขอบพระคุณครับขอดุอาพร้อมกันนะครับบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนอามีนวะศ็อลลัลลอฮุอะลาซัยยิดนามุฮัมมัดวะอะลาอาลิฮิวะศอฮบิอัจมัยนอามีนอัลลอฮุมมะญะมะนาฮาซาญะมะอันมะรฮูมะวะตะฟัรรุกันมินบะดิตะฟัรรุกันมะอ์ซูมะวะลาตะจัลฟีนาชักียันวะลามัตรูรันวะลามะฮรูมะอัลลอฮุมมะอะอินนาวะลาตุอินอะลัยนาวะอันซุรนาวะลาตันซุรนะวะดินายัสนานุตาบิรหมะติกะยาอะร์ฮัมีนاللهم انصر اخواننا في فلسطين وفي كل مكان امين برحمتك يا ارحم الراحمين ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب عنا انك انت التواب الرحيم ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمينกับท่านผู้มีเกียรติครับนั่นคือการกล่าวปิดการสัมมนาพร้อมทั้งการกล่าวดุอาหรือการขอวิงวอนต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระผู้เป็นเจ้าของพระท่านจุฬาราชมนตรีนาอาซิซพิทักษ์กุมพลถือว่าเป็นการปิดการสัมมนาในครั้งนี้นะครับยังไม่จบเพียงเท่านี้นะครับต้องขอบพระคุณทุกท่านที่กรุณาให้เกียรติเข้าร่วมสัมมนาทางวิชาการทั้ง2 วันขอบพระคุณทางจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยไปอย่างสูงนะครับที่ได้กรุณาใช้สถานที่ในการจัดงานครั้งนี้และขอช่วงนี้ครับขอเชิญท่านรองอธิการบดีนะครับขึ้นสู่เวทีครับเพื่อบันทึกภาพนะครับแถวหน้าเลยครับท่านอาจารย์ดร.สรวุฒิอารีนะครับดร.นวลน้อยนะครับครับท่านดร.วิสุทธิ์บิลาเตยังอยู่นะครับท่านเมธาเมฆารัตน์ยังอยู่บนเวทีนะครับเดี๋ยวจะมีชุดที่2นะครับเชิญศาสตราจารย์ดร.จรัญมะลุลีมครับชุดที่2ชุดนี้ก็ไม่ต้องลงใช่ไหมเรียกใครเรียกอาจารย์เข้าใจครับลำดับต่อไปครับแถวที่2ครับเชิญครับอาจารย์ซอเลตตาเละนะครับคุณหมอนายแพทย์อาริฟีนไทยประธานท่านอาจารย์สุธรรมบุญมาเลิศขอเรียนเชิญครับเลขานุการจุฬาราชมนตรีนะครับรวมถึงวิทยากรในวันนี้นะครับวิทยากรวันนี้นะครับมาดามแอนไรท์ please on stage ดร.ฟาวเซียวิทยากรทั้งหมดวิทยากรที่อยู่ตรง and all of the speakers who are the speaker of these today events please step on the stage we're going to have a photo together all the speakers ดร.มาโนดอารีครับขอเรียนเชิญครับท่านผู้เกียรติครับและเราก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายนะคุณมารุตนะครับของการประชุมสัมมนาทางวิชาการนานาชาติ
ในฝ่าวิกฤตปาเลสไตน์อดีตปัจจุบันและอนาคตซึ่งการจัดกิจกรรมทั้ง2วันผ่านมาแล้วครับวันพฤหัสที่22และวันศุกร์ที่23พฤศจิกายน2561ณอาคารมหาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและวันนี้ผมนะครับสาโรจน์เกิดอยู่พร้อมด้วยคุณมารุตเมฆลอยต้องขออนุญาตลาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังและท่านผู้มีเกียรติในที่นี้ไว้ณโอกาสนี้ด้วยครับ Ladies and gentlemen, we are right at the very last minute of the 2 days international seminar on Palestine, past, present, and future, and on the behalf of the organizing committees and the Chulalongkorn University, we are very grateful and very thankful of all your support for being here with us for the course of the 2-day events, and hopefully we will be able to organize some events like this more in the near future. And until then, we need to say Alhamdulillah, and we hope all of you go home safe and sound. And we will meet again soon, inshallah. Inshallah. For today, please give us all a very big round of applause. All of us. ครับแล้วคงต้องขอลาไปด้วยคำว่าวะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับทุกท่านไว้เจอกันโอกาสหน้าสวัสดีครับอะไรก็ขอบคุณมากเลยโอ้เยี่ยมเลยเพอร์เฟกต์ไม่มีใครบอกผมเลยว่าไม่มีเลย جمال الوجود بذكر الإله وتصفو الحياة بنور هدى جمال الوجود بذكر الإله เปิดไมค์นะครับเปิดไมค์นะครับฮัลโหลเปิดไมค์นะครับฮัลโหลsomeone left a notebook in the other room across this building in the room 111 anybody who forgot your notebook please come up to me and there's someone pick up a notebook that you forgot in that room and by notebook I mean notebook like this not just a paper notebook يجيء إلى ربوة قرار ويسمو ذات فلا لهو يثنيه عن سيره ولا جمع بال تغشى إذا ما ينادي منادي الفلاح تراه لذاك يحث خطاه تراه لذاك يحث خطاه ใครลืมโน้ตบุ๊กไว้นะครับใครลืมโน้ตบุ๊กไว้ในห้อง111เมื่อสักครู่นี้นะครับมีเจ้าหน้าที่เก็บไว้ให้นะครับให้มาแจ้งรับได้นะครับที่ด้านหน้าเวทีนะครับسعد إلى منتهى يتمتم ربي أيا غافرا رجوتك عفوا ولا لي سوى ودمع يسيل على مصحف به يصير الله صوف من أتى فتلك سجايا لقلب سليم إلى الله دوما تدور رحى فيا سعد من كان ذا همة إلى جنة في أعالي السماء إلى جنة في أعالي السماء
ท่านใดลืมโน้ตบุ๊กไว้นะยังไม่ได้มารับเลยนะครับท่านใดลืมโน้ตบุ๊กไว้รบกวนมารับด้วยนะครับนั่นดีว่าแล้วว่าของด้านนี้เราว่าเห็นแวบๆอยู่นี่ไงปักมันเป็นอย่างนี้ปักมันเป็นอย่างนี้แต่ลืมไงลืมตั้งอยู่นั้นเลยว่าเราว่าเห็นด้านนี้ใช้อยู่ขอบคุณครับเราจะเปิดดูجمال الوجود بذكر الإله وتصفو الحياة بنور هدى جمال الوجود بذكر الإله وتصفو الحياة بنور هدى وتطلب نفس له طاعة سعد إلى منتهى فؤاد شغوف إلى ربه أحب رضاه أحب لقاه يظل يجيء إلى ربوة قرار ويسمو على مرتبى فلا لهو عن سيره ولا جمع مال تغشى إذا ما ينادي منادي الفلاح تراه لذاك يحث خطاه تراه لذاك يحث خطاه جمال الوجود بذكر الإله وتصفو الحياة بنور هدى جمال الوجود بذكر الإله وتصفو الحياة بنور هدى وتطلب نفس له طاعة ويبلغ سعد إلى منتهى يتم ربي أيا غافرا رجوتك عفوا ولا لي سواك ودمع يسيل على مصحف به يصل الله صوف من أتى فتلك سجايا لقلب سليم إلى الله دوما تدور رحى فيا سعد من كان ذا همة إلى جنة في أعالي السماء إلى جنة في أعالي السماء جمال الوجود بذكر الإله وتصفو الحياة
every day we tell each other that this day will be the last, and tomorrow we all can go home free, and all this will finally end. Palestine, tomorrow will be free. Palestine, tomorrow will be free. No mother, no father to wipe away my tears. That's why I will cry. I feel scared, but I won't show my fears. I keep my head high, deep in my heart. I'll never have any doubt that Palestine tomorrow will be free. Palestine, tomorrow will be free. I saw those rockets and bombs shining in the sky, like drops of rain in the sun's light, taking away everyone dear to my heart, destroying my dreams in a blink of an eye. What happened to our human rights? What happened to the sanctity of life and all those other lives? I know that I'm only a child, but is your conscience still alive? Oh, yeah. I will caress with my bare hands every precious grain of sand, every stone and every tree. 'Cause no matter what they do, they can never hurt you. Your soul will always be free. سؤالي للعالم، لكل إنسان في العالم، لكل إنسان بينعم بحريته، ليش إحنا بنتحاصر؟ يعني شو عملنا؟ شو ذنب شعب كامل يتحاصر داخل حدود ضيقة لأسباب هو مش عارفها؟ يعني متهيألي إحنا ما عملنا إشي نتحاصر عليه أو ننحبس عليه. Palestine, tomorrow will be free. Palestine, tomorrow will be free.